Nagamese News, EM Longkumer TV News. Ami EM Longkumer, World Peace Committee Chairman, Lifetime. Ami la NGO headquarter Assam, Tinsukia para. Europe country taikan panchta para etu Ukraine ke madad kuribole koi thakishe, France, Germany, Italy, Poland, eneka taikan country panchta ase. Aro Gujarat te apartment ekta te jui lagi na tinjon morishe aro bishi injured hoishe, bishi ke bachaishe. Aro Western Sima Student Union para koishe gutka advertisement toh hatabo lage aro college osor, college school osor te toh etu permission nai. Aro Platinum College te post charta ase, ekta MA English te, aro music te tinta ase, etu master degree hobo, ekta major voice, ekta major piano te, ekta major church music te hobo. Aro NNC Heshitu, etu auto silencer ase, tai morishe, tai la ghor khan para koishe, tai thaka tak te tai bishi bhal, tai la all the best kurishe, etu karne tai mora piche te tai la kotha biya nokuribole tai khan koi thakishe. Aro March mahina Finance Department para March 22, 29, 31 etu working day hobo, treasury aro bank sob eneka tai khan koi dishe. Aro North East te pani olop din giribole etu meteorology khan detect kuri ase.